Pamiarsa, Désa Adat Kuta sampun ngajuang rencana pengelolaan Pantai Kuta miwah Pasar Seni Kuta majeng Pemkab Badung. Sadurung nglaksanayang perjanjian kerjasama utawi PKS sareng pemerintah, tim penataan lan pengelolaan Désa Adat Kuta sampun ngrumusang teknik sistem rekrutmen pengelolaan Pantai Kuta miwah Pasar Seni Kuta. Bendésa Désa Adat Kuta Wayan Wasista maosang, bligbagan indik teknis rekrutmen kepengurusan pengelola pantai miwah Pasar Seni Kuta sampun kalaksanayang. Anutin putusan paruman sampun uncuk pengelola sementara Pantai Kuta. Rekrutmen punika kaulengang ring posisi struktur pendukung saking kawéntenan manajer sementara. Yéning asisten manajer sampun sayaga antuk ngentosang manajer sementara, majanten pacang kaputusang dados manajer pengelola ring galah pungkuran. Perekrutan inucap selanturnyané kamargiang olih manajer sementara, para pakar miwah tim désa adat. Manajer sementara puniki pacang wantu nyiagayang manajer pengelola pantai ring galah pungkuran. Rekrutmen puniki anggén nyiagayang perjanjian kerjasama pengelolaan pantai saking Pemkab Badung. Yéning sampun tinas tur komposisi sampun jangkep, wau pengelolaan pacang nabdabin manajemen tur pertanggungjawaban majeng désa adat. Ngenénin manajer pasar seni, indika inucap pacang kasiagayang nglintangin pamargi paruman. Rauh mangkin rekrutmen antuk nglaksanayang struktur kepengurusan sané kaguyub olih manajer santukan SK hibah pasar seni kauningin sampun kalingga tanganin olih Bupati Badung wantah nyantosang seremonial penyerahan. Parwata Bali Post nguningayang.